La neliphan apoi nangpidam. Amethang atum si lake kachoklem, lasi amethang atum si adai. Adai. Lasi neliphan nangkoi, nangkoi lake totally chokche. Proman thangta ave. Lasi apor lote lake nangklangpo. Komatsi akoi nangpilo? Labangke latum politically conference do latum angbong, lasi latum plan kuri pamesi neliphan nangkoi. Alangtum nang Neli chinidunde lahai abangke. Alangtum ta kopine dokok ajoine to nangliphan akoi nangpi ma? কেতিয়াৰ পৰা আপোনাক মানে এনেকে blackmailing কৰিব পৰা? Neli lahai chinidunde, athe neli kam kaprek si do. Lahai akam le neli keklem kali. Lasi la Karbi Anglong un-e un-e. Te ahok pensi kam klem nangji. Kalang, kalang. Social media along ta theklong tahai po. Itum aman kedo Sir Samson Teron lo secretary lapen neliphan. Pini la BJP IT cell atum keklem thap atum nelitum aphan meme henono social media along nangpachethang, laso aputhak si nelitum la ajo apor si nelitum dak an vang nangkoklo. Adap adap pen neli chechinine lapen munerlo apor ansi nelitum labangso birta chelonglo. Lapen nelitum meeting dobom pen ajoine nelitum apor ateng pen anerlo apor abang nelitum dak thana along abang nangpale thekthedetlo. Nelitum meeting tang-et pen methang hem sitame non nelitum chele longlelang. Pini along BJP atum kacheplang a-ot kelangno, labangso ot kelangno kepabinji aphansi pini nelitum aphan asonson nongno nangkejo ke lake neli ning dukpik an, lapen keklemvek abang aphan sitame neli alangliphan ke neli kehirjuno si kepik kangtung. Neli methang achor do, lahenlo neli methang achor ke. Neli methang asomar do, neli methang aporial do, pini latum aphan amahang kapangtingpon komatlo, BJP IT cell keklem atum henlo. Lasi alanglitum aphan abangke sodak pen alanglitum lapuson asai langno nangkeklem aputhak abangke ingsai vek nangji. Lapen chinisi keme neli labangso APHLC political party along kedun abangke pini nehem asor dolo, alangli along pen neli permission long pameka, neli mek langno, no langno, neli keklemji aphan le labangso party along neli kedun kali. Methang adet, methang alongri kevirlo pu labangso kachematha, labangso sentiment pen ajoine si pini neli labangso kengkam APHLC party along neli kengkam kachejordun. Neliphan asonson lapuson nongno nangkejo ke amethang atum kacheplang kechokche jo apotsi, amethang atum cheplangdet apotsi neliphan sitame lapuson nongno nangkejo pusi neli ke hala neliphan labangso photo nangkabonai vek abang aphan sitame neli jongtung. Lasi nanglitum komat ma keklem atum an, nelitum ladak non police station along FIR nangpi along, nanglitum ta phopo, nanglitum keklem kaheno ason thakthak nanglitum ta me non ke phopo. Lahenlo neli ahin pen kipu kangtung abangke. Lapen Karbi Anglong arat do-an atum sitame manghuri don atum, nelitum ke ahokpet khei aphansi kachesong apotsi nelitum aphan nongno le nangpinon, ajat le nangpinon, nelitum ke kachesong abang tonte. Nanglitum ning bi nangne. Ahokpet akengkam si nelitum chejorji, lapen ke itum akemang chunche tik abang ke nelitum ke ingtonte lahenlo. Lapen la non la nelitum aphan hedi nangkeve tap nangkeve phru atum aphan hedi ho. Latum aphan abangke aron ateng pen ingsai longvek nangji. Ingsai longle pote nelitum ke nanglitum aphan nangchesong vekji. Nanglitum a-ot adur la nanglitum keklem kedam kechokche apot ke nanglitum chelar vek nangji. Aron ateng pen nanglitum aphan ingsai longvek nangji lahenlo neli ahin pen ke. Nelitum kevang nangkok aputhak ke lapu henlo. Pini porphai 11 malom nelitum ta adap pen chechinine, athema pini adap pen tame nelitum border areas alongsi meeting dodam. Nelitum APHLC meeting si nelitum kedam. Amatsi chechinine methang tame, amatsi hadak neli WhatsApp along personal nanglosi lason screenshot apot, amatsi lason kosonsi kacheplanglo, amatsi neli methang chemang huhaklo. Lasi alamthe abangke non arni kangsam ba ajo apor nelitum kevang nangkok ke lahenlo. Nelitum APHLC keklem kedam kemesen pen apot, rat aphan ahok alam kethan kangthur pen apot aning nangkesodun, la jasemet BJP along keklem abangphu atum, IT cell pu kachekrong atum, nelitum la puni Sangpi alangli Kaku Rongpipi lo, Women Wing in charge. Alangli pen nelitum banghini aphansi mane marital affairs asonsi do pusi hadak kepachethang. Ka-edit pame pame si nelitum aphan aphoto bichom si lapuson nangkeklem. Lasi non ajo nelitum kevang nangkok aputhak ke lahenlo, culprit aphan nelitum la amen dak neli nangthan thelo. bang nerkep bang sirkep bak do latum aphan amen toklaplo, dak FIR netum dak Lorulangso dak Diphu thana alongsi police station alongsi nangthon-etlo pen non neli la thana averanda along amatsi non karjaplo. Lapusi latum aphan netum kachiningri ateng ke, latum aphan Facebook along konanama netum aphan WhatsApp along tame ka-circulate, laso a-link anta netum tekanglaplo, lapen latum aphan prapjin pen nep nangji pusi nelitum FIR along tame tokponlo. 356 BNS ateng pen lapen akaprek aron ateng pen a-section kepabon atum do, haladak ateng pensi latum aphan nep nangji pusi netum kipitekang. Lapen nombor hini abang pachini kangtung abang lahenlo Karbi Anglong arat aphan. Non alom BJP along MLA itum chinihurlo, Bidya Sing Engleng MLA lo, ladak Diphu a-constituency a-LAC pensi alang karjapdunlo. Alangli video non malom circulate piklo, pornographic video. Anuttin ta kebi thi atum anta chinilaplo, ke-circulate. Therak meme alam dei. Labangso a-video ke-circulate pen apotsi BJP atum IT cell pen chenglok BJP a-leaders atum amahang charthai ave non malom la nini nithom apor ho. Katherak latum ingsamri. Lasi labangso a-attention ke-divertji aphansi nelitum thang keklem kechokche adai do avepin atum aphansi nelitum aphan nangkeboksi a-issue ka-divertji aphan kabor-i. Lasi nelitum lapuson nelitum aphan nangkeklem apot BJP a-leaders ba la IT cell atum aphan nelitum condemn lo, lapen law ateng pen latum aphan BNS ateng pen, latum aphan BNSS ateng pen nep nangji, arrest nangji, lapen aron ateng pen latum aphan punishment pinangji pu ajoksi nelitum ajo setame ladak Nurulangso thana Diphu along nelitum FIR nangpi nangkok. Aphrangsi Voice of Karbi Hills kelang arat atum aphan kaki eson si TV nang kuman India kenangsot mate India mesen abirta nangpilo. Lapuson dak si pini ilitum along Karbi Anglong angkang along, non ilitum Diphu angkang along, mane ilitum Arleng atum aphan ta chijinso meme jo. Non lason inut ilitum Arleng lo, ilitum kesar dekpiklo, alangliphan purial atum aphan ta lang-ik-e, alangli abnormal atum alangliphan lang ta lang-ik-e, lapente alangli inut along sikai isi sikai hini lapu pine pensi alangli rengbom. Lasi alangli along pen le laso angton alam le arjupon nang. Oh, te nangli rong konatlo? Ha? Nangli rong konatlo? Nelo ma. Oh. Mokok. Mokok. Nangli men kosonlo? Mida. Pi ha? Mida. Mida. Bida, Bida, Bida. Oh, oh. Bida Sing. Bida Sing pu. Mentu pen lo nang le, nangkeng hingno ma? Oh. Oh, ningkan ko-an bak dolo? Ningkan ko pen ne. Nangli hem asor, nangli chor do ma? Ave. Ave. Hem ke mama lo kedo pen te? Pen ne vo, vo do. Vo. Ma nangtum, oh, pe po do di. Vo, vo do. Oh, tame pi apotlo nangliphan nanglangledet ke? Nanglang, oh, oh. Nanglang-olo? Oh, oh, meme. Oh, seta memedet ajoine masi pini lo ke di. Oh. Oh, te nang kaike ta hodai ta hadak pen konat arong ke nangli? Adim ke? Borkok. Borkok pen hadak Diphu an nangli kosonsi ke mane kevanglo? Nangli keng pen tong vang ma, mate gari along tong? Gari. Gari alongsi nangdundun? Oh. Te, ana hodai ta lapulo ma, ningkan ko-an pen lo mane hodai lapu? Ningkan tiga lo. Ningkan? Ningkan phlikep. Ningkan phlikep ano nangli lason pini. Te nangliphan, nangli purial atum la nangli keng hingno pu mane, nanglang ma, komite ko nangliphan nanglangle ma, so, so. Nanglang, oh. Ta un-edetlo ke le di, un-edetlo di. Te nang labangso non nangli keng pini kecho kejun ke kosonlo nangli? Kecho kejun ke ito na. Oh, mane la inut banghini along lapu sapso lahai pensi nangli chobom pu ya lo bodi, rengbom pu ya di. Mane nangliphan abangke anuttin ta na, nangli hem purial atum ta non mati un-e-ong ma nangliphan nanglang, nangliphan nanglangledet lason ya lo bodi. Te non nangli kesodetlo, nangli non la kikhibom itum dak la Karbi Anglong along a CEM Tuliram Ronghang aphan. Nangli nerap tha pu, mane nangkerap pajir aphan nangli choningri aphan do-i ma? Do. Choningri, choningriji. Pilo chiningriji ke? Ne, alo, ne, alo, am da te, te. Oke, di. Tonte lapu alangli lan kesung keboi lo, ahem aporial do putame alanglitum porial atum anta alangphan kelang aphan penang anlo, bonta me alangliphan kelang treatment piklo, bonta me memedet ajoine halatum ta, mane latum ta durjoi pini nangkoklo, lasi non alangliphan ilitum arleng lo, lasi alangliphan la ko-an aningkan pen alangli lapuson akeng le hingno ari pen loksi dam kevang. Lasi alangliphan CM Tuliram Ronghang tame la ilitum CM tame alangliphan kerap kachohang pulo. Lasi alangliphan kadokave Karbi arat do-an tame alangliphan kecheraplo, alangliphan rapdun nang. Kaike asonsi lasi neli nanglitum aphan isi birta kemesen lapen birta akenangsot abirta nangvanpi, lapuson thakthaksi penap setame neli nanglitum aphan akemesen abirta nangvanpi, tolsi dome thakme, kardom.